Syeki, meunurot analisa lôn, Mualem bak pilkada nyoe talu, Syeki. Disebab pakon, penilaian masyarakat Aceh cukup tajam kepada ureuëng geutanyoe PA, karena dianggap le nyang terpojok bak awaknyan tidak terbuka kepada masyarakat Aceh. Jadi masyarakat Aceh saat nyoe ka carông menilai. Tapi pada saat talu nyan, nyoe tim-tim sukses gobnyan di setiap wilayah ada terjadi sebagai sebuah emosional yang sangat luar biasa. Nyan analisa lôn, Syeki, untuk Mualem apapun dilakukan, beliau akan talu bak pilgub nyoe. Syeki. Saat Oke, silakan. Silakan mulai dari awal. Silakan mulai dari awal. Syeki, meunurot analisa lôn, Mualem bak pilkada nyoe talu, Syeki. Disebab pakon, penilaian masyarakat Aceh cukup tajam kepada ureuëng geutanyoe PA, karena dianggap le nyang terpojok bak awaknyan tidak terbuka kepada masyarakat Aceh. Jadi masyarakat Aceh saat nyoe ka carông menilai. Tapi pada saat talu nyan, nyoe tim-tim sukses gobnyan di setiap wilayah ada terjadi sebagai sebuah emosional yang sangat luar biasa. Nyan analisa lôn, Syeki, untuk Mualem apapun dilakukan, beliau akan talu bak pilgub nyoe. Luar biasa. Mata nyang jeuet lôn sampaikan. Terima kasih. Luar biasa, Teungku Zur. Nyoe ateueh peue pernyataan dan analisa droeneuh, semoga beutôi-beutôi terbukti bahwa Muzakir Manaf menurut analisa Teungku Zur talu. Dan lôn pun yakin ateueh kalimat-kalimat droeneuh, dan semoga mandum bansa Aceh nyoe beuyakin, semoga nyoe tanda-tanda Allah akan geupeuleumah laju-laju keujahatan ureuëng nyan, dan semoga bansa Aceh nyoe terus mengikuti ateueh peunggerakan-peunggerakan, semoga beuna saboh peurlawanan terhadap peungkhianat-peungkhianat nyan nyang jeuet talawan lewat politik, kon lewat kekerasan. Semoga awaknyan beutatumbangkan kali nyoe, semoga beujeuet taangkat keumbali peujuangan lagée amanah indatu. Oke, lanjut, ulang lagi. Ya, posisi kekalahan Mualem, terutama Pulau Seumilu, karena na lhée boh kabupaten, alian Aceh Singkil, alian Aceh Barat, Aceh Selatan, alian ditamong wilayah Meuruhom Dayah, kawasan Lamno Jaya, alian ditamong Takengon, alian ditamong Aceh Tenggara, dan ditamong Aceh Teumieng. Di sinan suara Mualem riôh total. Riôh total. Alian ditamong kawasan Aceh Timu. Di sinan lumayan suara Mualem, walaupun pro kontra. Alian ditamong kawasan Aceh Utara. Suara Mualem di sinan sangat luar biasa, tapi pecah. Alian ditamong Kabupaten Bireuen, suara Mualem sangat hana meupat tapeuduek. Ha, sampai beliau mumang keudroe. Itamong kawasan Pidie Jaya, suara Mualem sangat luar biasa, tapi walau lumayan. Ditamong Aceh Pidie, suara Mualem hancur total. Ha, ditamong Aceh Rayeuk, suara Mualem di sinoe sangat minim sekali, khusus di Kota Banda Aceh. Nyan kheueh penyampaian lôn, analisa lôn, kon lôn ureuëng carông, kon lôn paranormal. Assalamualaikum. Luar biasa, luar biasa, luar biasa, super elegan, super elegan, super elegan. Ateueh analisa droe, lôn pun ikut yakin ateueh analisa droeneuh. Oke.